que mueren en el campo, bien por accidente o por enfermedad, evitando así epidemias en la naturaleza. Un papel que se ha convertido en imprescindible, porque la recogida de esos cadáveres es obligatoria por las leyes de sanidad de la Comunidad Europea. De no tener esta densidad de buitres que tenemos, esos cadáveres habría que recogerlos de forma mecánica. Y eso es algo costosísimo. Algo que, por ejemplo, le ocurre a nuestros vecinos europeos, que